pháistí! Tá mé ar ais arís, Donncha anseo mar is eol libh. Inniu, scéal gearr, féach, Páidí Péintéir. Tá sé ag iarraidh rud éigin a phéinteáil ach níl a fhios aige cén saghas smig, cén saghas aghaidh, cén saghas cosa, cén saghas muineál atá ag teastáil uaidh. Fan go bhfeicfimid cén saghas pictiúr a tharraingíonn sé. Tar liom! Páidí Péintéir le Dairena Ní Dhonnchú. Léaráidí le Bróna O'Hanlon agus ba é Ó Briain a d'fhoilsigh. Páidí Péintéir. Tá Páidí Péintéir ag péinteáil. Féach, tá ceann agam. Bhuel, beagnach. Tá lámha agam. Bhuel, yeah. Tá bolg agam. Féach an bolg mór ramhar atá aige. Féach ar ciorclach. Bolg mór ciorclach atá aige. Anois, céard atá uaim? Féach ansin, agus é ag machnamh. Smaoineamh, cad tá uaim? An tsrón. Ní maith liom an tsrón sin. Féach, b'fhéidir go bhfuil sé rófhada. Agus é mórthimpeall air. Féach, casta timpeall air. Ó, ní thaitníonn an tsrón sin liom. Is maith liom an tsrón seo. Ó, féach, ceann mór fada. Cá dtaitníonn sé leis na héiníní, féach, agus iad ina suí ar an srón sin. Hm. An béal. Ó. Ní maith liom an béal sin. Ó, féach, b'fhéidir go bhfuil sé rómhór. Ródhainséarach. Féach na fiacla géara atá ann. Ní maith liom an béal sin. Féach an ceann sin. Nó b'fhéidir an ceann sin. Ach is maith liom an béal seo. Féach. An súil beag ansin, féach. An smig. Féach, smig ansin. Ní maith liom an smig sin. Féach. N'fheadar, ní dóigh liom go dtaitníonn an ceann sin leis ach an oiread. Ach is aoibhinn liom an smig seo. Féach, smig a gheamhair. Agus féach. Smig! An muineál. Ní maith liom an muineál sin. Tá sé rófhada dó. Tá sé tar éis dreapadh suas is anuas. Tá sé rófhada dó. Ní thaitníonn an muineál sin leis. Féach, is aoibhinn liom an muineál seo. Ooh, ceann breá tanaí. Na cosa. Ní maith liom na cosa sin. Beidh na cinn. Cat, b'fhéidir. Féach, tá an cat tar éis praiseach a dhéanamh leis an bpéint. Is fuath liom na cosa sin. Féach, ó, ní thaitníonn siad sin leis in aon chor. Glas, cosa glasa. Ní dóigh liom go mbeadh siad sin go deas ach an oiread. Féach, is breá liom na cosa seo. Féach. Ó, tá seisean tar éis a chos a chur isteach sa phéint freisin, féach. Thosaigh sé thuas ansin agus tá sé síos, síos, síos anseo, féach. Na cluasa. Ní maith liom na cluasa sin. Féach. B'fhéidir go bhfuil siad rómhór. Féach, tá sé tar éis a scuab péint a shá trí ó cluas go cluas. Ouch! Ní maith liom na cluasa sin. Is fuath liom na cluasa sin. Féach, ní thaitníonn cluasa an choinín leis in aon chor. Ó, is breá liom na cluasa seo. Féach, cinn fada bíonn ag slaparnach ar mórthimpeall agus an madra ag siúl. Hey. Na súile. Ní maith liom na súile sin. Ó, féach, bhuel, níl an ceann sin ag breathnú go maith agus féach, n'fheadar an bhfuil aon cheann aige ansin. Breathnaíonn sé dainséarach. Níor mhaith liomsa súile ó duine dainséarach. Is fuath liom na súile sin. Ó, ní thaitníonn an ceann sin leis in aon chor. Ach is aoibhinn liom na súile seo. Féach. Súile an bháibín. Agus iad go deas mór. Féach. Ní maith liom an t-eireaball seo. Féach an t-eireaball. Whoa, sin eireaball fada. Féach, tá sé greamaithe ann. Féach. Is fuath liom é. Fuath leis an t-eireaball seo. Ach is aoibhinn liomsa an t-eireaball seo. Sin í ar na nathair, féach. Is aoibhinn leis a eireaball féin, féach. Gosh, sin ceann fada. Féach ar mo phictiúr iontach! Féach, súile an bháibín. Féach, cluas an mhadra. Béal an tsliogáin. Ó féach, sin an srón fada a bhí ar an bhfear óg. Féach, agus an éan leis an muineál. Sin eireaball an athar ansin. Agus cosa lachan, nó an gé, féach. Sin meascán ceart go leor. Agus b'in é. B'in Páidí Péintéir, súil gur thaitin an leabhar libh agus tá mé ag tnúth bualadh libh go luath leis an chéad scéal eile a léamh. Slán!